Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib. Lub sij hawm no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 25 xyoo 2025 os, ces kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv peb cov teb chaws Asia rau peb na. Nyob rau ntawm peb cov teb chaws Asia ntawd ces kuv mus pib nyob hauv Nyij Pooj tuaj mus. Ces Nyij Pooj no ces tham txog Nyij Pooj thiab Amelikas rau xab phob na. Mas hais tias tam sim no Nyij Pooj thiab Amelikas tau xa nkawd ob tug lav thab mus tris kas xuas kas khas na, lus Amelikas hais tias finance minister na, tuaj sib ntsib sib tham thiab ces las cas nyob rau hnub Thursday lub 4 hlis ntuj vas thib 24 no. Mas qhov no lawv hais tias yog high stake meeting, high stake talk, high stake exchange no na, ces yog nyob rau level siab ntawm lav thab npas khab minister os. Ces lub hom phiaj tuaj mus sib tham zaum no mas yog tuaj piav txog lawv hu ua exchange rate, txhais tau hais tias muab nyiaj dollar pauv nyiaj uas nim no yen thiab nyiaj yen pauv nyiaj dollar, thiab tus uas paj laum ntawm nyiaj yen nyiaj dollar yuav nce li cas nqis li cas no na, qhov no na. Mas yog li ntawd, phum pab nyuj es yog ho muab tham haum hais tias 1 dollar no pauv, kuv tsis nco qab saib zoo nkaus li yog 20 los 30 yen ntawd, yog hais tias ho nce los nqis no zoo li cas rau Amelikas no mas txhais hais tias yog hais tias Amelikas cov nyiaj pheej yig na, no ces Amelikas cov khoom muag nyob Nyij Pooj teb muag tau ntau. Ces npaj no nws uas yuav nce cov Amelikas cov khoom muag tau ntau ces lo lus Amelikas hais tias deficit txhais tau tias Amelikas cov khoom tsis poob ntawd nws poob ntau no na. Ho yog hais tias nyiaj dollar no kim no, es 1 dollar no nws pauv li uas 4 yuan 5 yen xwb no ces txhais tau hais tias cov khoom Amelikas no xa mus rau tid ces kim dhau lawm. Ces tus neeg uas Nyij Pooj es nyob ntawm wb lub tsev sab laug sab xis qab teb qaum teb wb ntsib ntawd na, nws muaj nyiaj tsis txaus yuav. Ces yog li ntawd cov khoom Amelikas xa mus teeb rau hauv lub lab ntawd ces ib hnub niaj hnub teeb tuaj mus rau qhov tias lawv cov Nyij Pooj cov nyiaj tsis txaus them ne ces lawv tsis yuav. Lawv yeej ntshaw yam khoom ntawd kawg nkaus tab sis lawv yuav tsis tau no na. Ces qhov ntawd yog deficit no na. Ces lawv phwj lub hom phiaj mas yog yuav los keb qhov npa ham zoo li kuv tham no no. Es lawv hais tias Tab sis mas kev sib tham ntawm รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง no mas nws tsis phuam phas txog Trump cov tariff no na. Es kom sawv daws txhob to taub li ntawd, cov tariff thiab lawv tseem sib tham lawv li qub xwb thiab no na. Number ob no mas los tham me ntsis txog rau ntawm Kaus Lim Qab Teb thiab Amelikas. Hais txog ntawm Kaus Lim Qab Teb thiab Amelikas mas Kaus Lim Qab Teb los mus xab lub hais tias, well, the US and South Korea have a very successful trade talk. Tus txhais tau hais tias Amelikas thiab Kaus Lim Qab Teb no lub cev las cas txog lag luam no mus tau zoo kawg nkaus no lauj. Nws tias the best, yog qhov zoo kawg nkaus lawm no na. Ces qhov no เกิดขึ้น yog lub 4 hlis ntuj, hnub Thursday lub 4 hlis ntuj vas thib 24. Mas qhov no yog kas cev las cas ntawm tariff ระหว่าง Amelikas thiab Kaus Lim Qab Teb na, ces thiaj li yog very successful li hais ntawd no. Ces npaj no peb mam ntsia seb ho mus li cas. Qhov no ces yog qhov uas tham li ntawd ces rau qhov hais tias tam sim no mas Kaus Lim Qab Teb no mas nws npaj yuav loo thwm rau Amelikas, nws npaj yuav loo thwm rau Nyij Pooj. Ces tam sim no Amelikas no mas Amelikas qhib qhov rooj txog 44 phav lab dollar rau Nyij Pooj thiab uas Kaus Lim Qab Teb tuaj mus loo thwm rau ib txoj pipeline pem Alaska los rau hauv Amelikas teb hauv peb no na. Ces yog li ntawd kuv muab tham rau nej hais tias, yog hais tias Nyij Pooj thiab uas Kaus Lim Qab Teb los mus loo thwm rau txoj pipeline no raws li hais rau Trump administration no tiag no ces qhov no yog ib qho zoo rau Trump os. Nws ab yuav tsis necessary zoo rau koj thiab kuv, rau qhov tias peb California ces peb twb yuav mus ua tsheb caij tsheb fais fab lawm xwb ne, ces yog li ntawd ces cov roj pem yuav tsis ua cas rau kuv thiab na. Rau kuv tsis npaj yuav lub tsheb noj roj loj lawm thiab na tam sim no na. Number peb no tham me ntsis txog rau ntawm India thiab Pakistan. Hais li ces zaum no zaum thib peb kuv tham txog India thiab Pakistan tab sis nkawd txoj kev phooj ywg kiv zuj zus rau nram qab roob lawm lauj. Ces qhov ntawd no mas vim hais tias lawv xoom xais hais tias cov Pakistan yog cov muaj npa has thiab xoom xwm cov neeg nyob hauv Kashmir ntawd es los tua cov nav thoob thiauj, ua rau cov neeg uas mus thoob thiauj ntawd tuag 14 tug los tuag 26 tus, raug mob 14 tug ntawd na. Ces tam sim no no ces uas fais muaj ntau tus neeg raug India muab suspend tej visa tuaj nyob hauv lawv lawm, mas lawv los mus hais tias qhov no mas yog ib qho tit for tat lab vaj India thiab Pakistan no na, rau qhov hais tias nkawd yeej muaj cov teeb meem no nyob rau khej no ntev los lawm. Mas qhov Kashmir no mas Kashmir Suav tsis tawm ib qho nyob hauv xov xwm na. Kashmir Pakistan tawm me me tab sis mas lav thab npas kuj yog hais tias hlub lawv na. Kashmir India no mas India adapt, India mus qiv Israel txoj cai los khoo khej Gaza ntawd coj los khoo rau Kashmir, mas yog li ntawd thiaj li muaj teeb meem li peb tham no na. Mas cov teeb meem uas muaj nyob rau hauv uas Israel thiab Gaza mas yuav sau tag nrho mus muaj nyob rau hauv India Kashmir na. Number plaub, npaj no kuv muab txhais ib los ntxiv kom nej sawv daws ho txhob to taub yuam kev thiab. Vim li cas no kuv thiaj li hais tias India Kashmir thiab uas nim no Gaza. Gaza no mas yeej tu muaj ciam dej ciam av rau Gaza, tab sis Gaza ntawd mas nws muaj semi autonomy xwb na. Txhais tau hais tias nws muaj kas cav taab thiab tab sis nws cov kas cav taab ntawd tag nrho tib si xub tag nrho rov qab rau tom uas Israel. Ho nyob rau hauv khej Kashmir ntawd yav tag los mus mas lawv yeej muaj full autonomy. Txhais tau hais tias lawv zoo ib yam li thaum 70 rau 75 nais phoo Vaj Pov nyob Looj Ceeb na, yeej muaj nws ua tib si nyiaj Amelikas tuaj rau Ua Dos ces ncaj nraim rau pem Looj Ceeb ces nws them nws rau nais maum nais khu tas xeem nais npab thav ham tas npluaj tib si na, ok, li ntawd na. Tab sis tam sim no no ces cov ntawd lawv raug txiav tag nrho tib si lawm es yuav tsum nkag rau tom India no na. Es kuv muab tham li no kom sawv daws ho to taub tias ua yog li ntawd, nws yuav pub thaub ntawd nws piav txog lub autonomy thiab full autonomy no yog li ntawd no na. Kuv tsis paub lus laus hais li cas rau nej tab sis mas kuv piav ntawd rau nej na. Ces npaj no tham me ntsis nqe plaub no yog Kaus Lim qaum teb thiab Amelikas. Kaus Lim qaum teb thiab Amelikas no mas hais li no na, nws hais tias tam sim no mas Kaus Lim qaum teb los hais rau Amelikas mas Kaus Lim qaum teb hais no, the US na yog na must adjust its approach to nim no threatening rau lawv cov es nim no nuclear arm Kaus Lim qaum teb. Rau qhov tam sim no mas Amelikas pheej yuav hais tias Kaus Lim qaum teb no yog yeeb ncuab yog ub yog no li ntawd mas nws qhov approach no tsis zoo no, kom Amelikas yuav tsum hloov nws qhov thaj thi uas los mus hu Kaus Lim qaum teb li ub li no ntawd no lauj. Tam sim no Kaus Lim qaum teb yeej yog ib lub teb chaws muaj pra ma nu lawm na. Kom lees paub li ntawd no na, North Korean is a arm, nuclear arm North Korean, ok, lawv yog lub muaj pra ma nu lawm no. Ces npaj no North Korean yeej become a pra ma nu state no ntev los lawm no na, ces Amelikas no yuav tsum hloov nws qhov adjustment, nws qhov approach rau North Korean no na, tsis txhob tseem thwm hais tias ub yog North Korean sib tua ces yeej tseem yuav tua traditional, koj poog kuv kuv poog koj xwb no. Nws tsis yog poog no, nws yog plog lub teb chaws kub hnyiab tag nrho no na, ok. Number 5, number 5 no mas tham me ntsis txog Philippines, Philippines thiab Suav na. Mas tam sim no hais tias Suav xa Suav lub nkoj uas muaj dav hlau ya tau tsaws tau thiab muaj ib co nkoj ua ntej nkoj lawv qab muaj nkoj mus hauv qab thu dej nrog ua ke lub ntawd hu ua Sab Toob no na, tuaj mus nyob ze kiag rau ntawm uas lub teb chaws Philippines pas mas li 100 rau 200, ze los mus rau ntawd yog 100 nautical mile no nyob rau ntawm Northern Philippines lawm, ze ze rau Philippines ib lub muj kob nyob rau ntawd. Mas nws yeej hais tias within striking distance no, ze ze yog hais tias tua thaum twg ces npog nkaus npog nkaus ntag no na. Ces yog li ntawd tsov rog ntawm uas Philippines thiab Suav no ze tsawv lawm os, es kuv muab tham li no rau nej na. Ces lawv yeej npaj nkoj ua rog tib si tuaj ntawd mas nco ntsoov tias lub nkoj ua rog loj loj thauj dav hlau thiab tej no tuaj mus nyob li ntawd mas nej txhob ntseeg hais tias nws tuaj ntab yuj yuav saum nplaim dej li ntawd, es li tus niag maum ntses coj me nyuam ntses tuaj mus ziab tshav ntuj ntawd tsis muaj qab hau dab tsi no, tab sis mas nco ntsoov nyob deb deb tom plawv dej tod, nws muaj ib lub nkoj nyob hauv qab thu dej muaj pra ma nus nyob hauv na. Mas yog hais tias peb Amelikas li mas mus ib lub li ntawd mas mus ob lub nkoj qab thu dej nyob hauv tod. Mas kuv mas ntev xyoo los lawm, lawv coj kuv mus ib zaug mus rau nram San Diego. Kuv twb mus nrog lawv mus rau hauv lawv lub nkoj mus hauv qab thu dej, lub nkoj mus hauv qab thu dej ntawd kheej kheej li ntawd tiag. Tab sis mas yog nej nkag ntawd mus rau hauv mas nws muaj tsib xab tiam na. Nws tsis yog tsawg tsawg na, nws muaj plaub tsib xab, tsib xab nkaus na. Mas nyob rau hoob uas lawv tua lawv cov torpedo ntawd na, mas lub torpedo ntawd nws xam maj ntev txog 25 rau 30 feet os, 35 36 feet os, mas lub nkoj ntawd nws xam maj, koj muab lub torpedo ntawd kiv tau ua lub vaj voog li ntawd rau hauv na. Mas lawv cov ntawd hnyav hnyav ces lawv los lawv yeej muaj ib txoj rail rub los mus xwb ces mam los nkag rau ntawm lub raj li lub qhov phom ces lawv mam tua lub ntawd tuaj mus lawm. Tiam sis mas cov no mas nws yeej nyob, lawv nyob hauv qab thu dej uas yus tsis pom li. Tiam sis lawv muaj lawv cov neeg saib lawv cov computer lawv yeej paub tias lawv nyob qhov twg tua rau qhov twg no na. Es kuv mus kuv tus kheej no tau nkag rau hauv nyob rau hauv kiag lawm os. Number 6 no piav me ntsis txog Afghanistan, hais txog ntawm Afghanistan no mas lawv hais tias cov Taliban no kuj tau los mus ua tiag tiag rau pej xeem ntshai kawg nkaus no na, rau qhov nyob rau ntawm lub hli no lawv tau cab plaub tug txiv neej coj los mus tua nyees pob rau nram tshav npas rau sawv daws saib ntag no lauj. Plaub tus txiv neej no mas nws muaj txim tua neeg txim nyiag khoom tej no na, ces lawv muab coj mus lias thiaum xam xoom xuv txiav txim tua pov tseg ces lawv coj mus nrad ces lawv tua xwb no tiag, tua phiaj ntag no lauj. Ces pej xeem kuj yog hais tias ntshai kawg nkaus no na. Ok. Number 7 no tham me ntsis txog Thaib teb na, hais txog ntawm Thaib teb no ces Thaib kuj, uas khab nab lav thab npas Thaib no kuj tau los mus hais tias, meej muaj lus moo cua hnov hais tias li cas los ntshe uas nim no thaj nas Pis Thoo Than Xis Na Vas no yuav los mus muab lav thab npas ntawd reshuffle hais tias hloov dua khab nab lav thab npas tus puav, tab sis raws li yawg uas Phum Than, nim no tus lav thab mus tris kas xoom poob kas pas thej hais no ces hais tias tsis muaj no na. Tsis muaj. Es kom txhob nyuaj siab hais txog ntawm uas nais nyob ces nais nyob yeej tseem tsis tau muaj phem uas yuav los mus muab lav thab npas no sa faus. Tab sis hais txog ntawm lawv cov npe uas lawv 40 tus uas caub nab thib qhab nab lav thab npas Thaib tsis hais cas tag los cov tam sim no uas phua phan txog lub uas xa cov neeg Uy Kawj rov qab mus rau hauv Suav ntawd nyob rau Amelikas qhov blacklist, Amelikas tsis muab visa ces tam sim no tej zaum lawv cov qhab nab lav thab npas yuav paub tus puav tab sis mas hais txog pej xeem Thaib kuj tsis paub tab sis lus xaiv lus moo cua ces yeej hais meej meej hais tias 40 leej dej xab phob no na. Number 8 no tham me ntsis mus rau hauv teb chaws Laus. Nyob rau hauv teb chaws Laus lub vas nas thiv no ces Laus ho ntsib nrog rau koom haum UN, vim hais tias Laus kuj yuav tiav, nws yuav graduate nyob rau ntawm qhov uas lawv hu ua least developing country no nyob rau xyoo 2026, ces yog li ntawd lawv kuj los mus npaj kas xab leem xab loos hais tias Laus no coob dua teb chaws dua phav thab nas yuav mus nyob rau teb chaws txom nyem yuav los mus rau lab dam phav thab nas nyob rau xyoo 2026 no rov lawm tom ntej no lauj. Ces yog li ntawd congratulation ua ntej thiab tsis tau txog caij los pab txhawb qhuas rau thiab. Ok, ces lawv kuj piav me ntsis hais tias Laus no mas nws yeej tiam phom qhov yuav los mus rau qhov ntawd lawm rau qhov hais tias lawv hais tias Laos has successfully no yeej yog hais tias tau ua ntau yam raws li cov khuam khaj maim nyob hauv UN uas yuav ua kom Laus no los mus coob qhov ntawd es los mus khwb rau lab dam dua phav thab nas no. Number 9 no tham me ntsis mus rau hauv Vietnam na. Nyob rau hauv Vietnam ntawd no ces Vietnam kuj cia rau uas kas xuas tam pas thej los mus teb lo lus uas piav me ntsis txog hais tias Trump no nim no yuav txwv tsis pub cov nom tswv Amelikas mus nyob rau hauv, los yog Amelikas cov diplomatic mus rau diplomat mus rau hauv teb chaws Vietnam ntawd mus koom cov npus 4 hlis ntuj vas thib 30 ntawd na. Nyob rau hauv teb chaws Vietnam ntawd kas xuas tam pas thej tawm los thaij lees qhauj li no na, lawv thaij lees qhauj hais tias lub caij ntawm 4 hlis ntuj vas thib 30 xyoo 2025 mas nws kuj yuav tsis txaus ntshai npaum li Amelikas hais. Lub caij ntawd yog Vietnam sawv los xab leem xab loos los mus nco txog number 1, hais txog ntawm qhov lawv hu ua the value of benevolence, txhais tau hais tias yus qhov uas khuam xwb maj ntawm yus tus kheej ntawd na. Number 2 ntawd yog the value of peace, hais txog lub uas kom muaj kev thaj yeeb nyab xeeb nyob rau yus teb yus chaw. Number 3 ntawd yog los mus tham txog reconciliation, Nyab Laj qaum teb qab teb luam tua xwb. Ces number 4 ntawd mas nws hais tias the spirit, hais txog lawv qhov uas tus ntsuj plig uas toj xub tsis pub cov ca ka phaj txawv teb chaws tuaj mus khov khi khon heem yus no mas xwb, es yuav tsis ka das rau Amelikas los yog ib tug neeg txawv teb chaws twg no na. Ces Nyab Laj kuj los tawm hais tias qhov ntawd nws tsis tau hais txog dej xab phob rau Nyab Laj xwb, nws hais cob coos rau lawv peb lub teb chaws xws li Vietnam yog tau tawm ntawm lub 4 hlis ntuj vas thib 30. Ces npaj no uas nim no Cambodia ntawd nws tau tawm lawv qab liag ntawd ces rau lub 5 hlis ntuj 15 14 ntawd ces Laus kuj puav tiav rau lub caij ntawd thiab ces lawv sawv daws muaj tib tug phem li kuv tham no no na. Number 10 no tham me ntsis txog rau ntawm Cambodia, hais txog Cambodia no ces hais tias tam sim no Cambodia tab tom host lub koom pasum ntawm ASEAN thiab Climate Outlook nyob rau hauv koom Phnom Penh no. Hais li ntawd ces lawv lub xyoo no mas lawv los mus tham txog qhov hu ua heat wave, rau qhov hais tias los mus rau ob peb xyoos no ces ua cas cov uas tshav ntuj kub no na, es nruab hnub es temperature nce ntawd na, nyob rau sab phaj phwb uas Asia khab ne ntawd kub heev heev thiab nej hnov hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no los nws yeej kub kawg nkaus lawm thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj los tham txog lo lus Meskas hais tias heat wave thiab public health no na. Ces qhov kub ntawd ua rau muaj qhuam ka das rau cov neeg, muaj cov neeg me nyuam yaus mus rau cov neeg xoom a nyub los mus rau cov neeg muaj mob ua pa tsis txaus tej no no na. Mas lawv kuj muab piav tias xyoo no kuj tsis yog thawj xyoo, xyoo no yog xyoo thib 24 uas ASEAN no tau tawm los mus sib tham hais txog lub climate change nyob hauv lub ntiaj teb no lawm. Ces yog li ntawd xyoo no Cambodia yog tus host koom pasum nyob hauv koom Phnom Penh. Number 11 tham me ntsis mus rau nram Malais, Malaysia na. Ces Malaysia thiab ASEAN no tau los mus sib tham me ntsis nrad, ces raws li hais ntawd no ces ASEAN tus Secretary General uas Doctor Ko Kim na, nws kuj tau mus ntsib nrog rau uas nws khab nab nyob rau hauv ASEAN ntawd mas hais li ces lawv kuj muaj ib department hu ua social culture no na, nyob rau nrad no lawv hu ua council chair nyob rau nrad ces tus chair yog ib tug neeg Malais na. Ces yog ntawd ces nws thiaj tau mus nrog lawv sib tham rau qhov tias lub koom pasum ASEAN Social Culture no yuav muaj cat koom pasum qhab thib 33 tom ntej no thiab. Ces yog li ntawd nkawd thiaj los mus sib tham los mus luam tua hais tias ua li qhov priority yuav coj los mus sib tham rau cov member state uas yog lawv 10 lub teb chaws npuaj xam ntawd nyob rau xyoo 2025 no yog dab tsi, hais txog lub vaj thab nab tham thiab xas khum hauv ASEAN no na. Number 12 no piav me ntsis mus rau nram Indonesia. Nyob rau hauv Indonesia no ces Indonesia kuj tau tawm los mus qhia nws tus kheej rau ntiaj teb sawv daws paub hais tias hais txog ntawm kev sib qhav nyeeb los yog sib muaj teeb meem laj vaj Suav thiab Amelikas, hais txog xoom kham xes thas kib no no ces Indonesia pes kas no na. Indonesia stay neutral, ok, nws nyob neutral no nws tsis tuaj tog twg, tsis tuaj Suav tog, tsis tuaj Amelikas tog no na. Ces qhov no yog tus uas tshaj tawm cov lus no mas yog Indonesia tus lav thab mus tris kas xuas kas khas na, finance minister na. Es nws muab coj los tha lees khauj tawm yog lub 4 hlis ntuj vas thib 24. Mas nws hais tias Jakarta will remain neutral no na, and a neutral stand no, amid the tension between the US China on trade thiab tariffs na. Vim hais tias nws hais tias rau qhov hais tias President Trump muaj ib qho thaum lub 4 hlis ntuj vas thib 2 hu ua reciprocal tariffs no mas nws yeej tau tsub se rau 180 lub teb chaws nyob hauv ntiaj teb no tiag, tab sis mas nyob rau ntawm position no no ces Indonesia tseem nyob neutral, ok. Nws nyob neutral es nws respect lawv qhov hu ua, nws hu ua respective strategic position, ces qhov no lawv cuj ywm na. Es kuv yog Doctor Vam Huas kuv tham li no rau nej, es nyob zoo nej thiab peb mam sib ntsib dua rov qab rau tag kis na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.